好，跟住去到第廿七題就問我哋 A、B、C、D 邊一款嘅避孕方法咧，係能夠預防得到咧一個成熟嘅配子嘅產生嘅。咁啊，今次講嘅成熟配子會係啲咩嘢咧？究竟係精子啊，定抑或係呢個卵子咧？因為兩款都係一個配子嚟噶嘛，係咪？咁啊，睇翻 A、B、C、D 啦，主要佢哋都係針對咧女性嘅，分別佢哋係啲咩咧？子宮帽啦，安全期避孕法啦，避孕丸啦，同埋子宮環嘅。 咁所以四樣嘢其實都係針對女性，咁所以我哋去諗嘅咧都係以卵子為主啦。咁啊嗱，呢、这、一個題目咧，我正正都係用翻頭先廿六題嗰個講法啊，就係、是、你對呢啲咁直白嘅題目咧，我轉少少就可以再問下你噶啦。例如咩意思咧？A part 佢就講啦，用子宮帽其實可唔可以防止到一個卵子嘅誒生成咧？當然係唔得啦。而當中咧要去講嘅就係、是、究竟佢喺邊度用嘅咧？係咪其實就好似廿六條啊？ 我唔問直入咯，我問個 darphin i 子宮帽可以喺邊度用，佢就會擺喺個 vagina 嘅頂部。點樣去形容啊？就係、是、top of vagina。嗱，唔好淨係講 vagina 喎、啊，嚇，呢度都係 vagina 係嘛？呢度都係 vagina。咁但係佢係應該擺喺子宮頸嘅前端，就令到咧啲精子咧係唔能夠咧入得到去呢、這個。 子宮入面，咁呢個先係子宮冇最重要嘅作用啊嘛，咁所以啦，其實佢避免咗嘅咧就只係 f e r t i l i z a t i o n 啫，就唔係避免咗咧呢、這個 ovulation 嘅。好，跟住啦，去到 B 咯，安全期避孕法其實就只係去計算翻一個女性佢幾時咧就排卵，從而啦就避免喺嗰段時間進行呢個不安全嘅性行為，從而咧就減低受孕嘅機會。 咁所以啦，其實佢都只不過係避免咗咧呢、这個受精作用啫，因為就盡可能唔好令到精子同埋卵子咧係有見面嘅機會。咁、嗯、跟住啦，去到 C 啦，就係咧食避孕丸呢、这個係答案嚟嘅。當然陣間有啲體育精神，我哋搞掂埋 D 啦。咁避孕丸佢就係 contain high level of 呢個 female sex hormone。咁呢兩款 female sex hormone 係啲咩嘢咧？我哋喺 e l e c t i v e 嗰課學嘅一個就係 e s o g e n 另一個咧就係、是、progesterone 啦，咁呢兩款荷蒙啦，大家都一定要係識噶啦。咁啊，但係有,两有,有么么呢兩款荷蒙有有咩咁特別啫？大晒咩？佢哋咧就係、是、可以去抑制個排卵嘅。其實何為抑制個排卵啊？就令到咧嗰啲 follicle 咧係唔能夠去發育啊。咁所以啦，亦都唔會有一個 ovulation 嘅出現，所以佢先係真正咁樣去預防得到咧一個成熟嘅配子嘅。 生成嘅，跟住去到 D 啦，using the intrauterine device，子宮環啊，又可以問你啊，子宮環擺喺邊㗎？子宮環梗係擺子宮位置啦，咁所以啦就係呢個 T 字位啊，係咪啊？咁啊擺咗喺呢度啦，咁其實實在佢有咩用咧？佢就係避免得到咧呢個 implantation 啦，因為當 一個 embryo 啦，當佢出到去呢個子宮嘅位置咧，佢就會將自己埋藏喺一個加厚咗嘅子宮內壁。而呢個 T 字位咧，就係、是、去避免呢一件事發生。咁即係話，其實呢個方法佢仍然係容許到咧一個 ovulation 嘅發生，仍然係容許到咧 fertilisation 嘅發生。不過佢就只係咧唔容許 implantation 嘅發生。冇咗植入嘅話啦，個 embryo 得唔到養分咧。 都係會死嘅啫，咁所以啦，用翻呢三 part 咧，咁啊記緊翻啦，一個懷孕啊要成功嘅要素咧，係有呢三個步驟：ovulation、fertilisation、implantation，排卵、受精、植入。只要其中一個步驟斷咗攬嘅話咧，其實都已經係唔會懷孕噶啦。o、okay, k so let's take a look at question twenty-seven. So it's talking about a contraceptive method. Which one can prevent the formation of the mature gamete. So for the mature gamete, there are two types. One is the sperm and the other type is the egg. So in this question, let's take a look at the ABCD. Uh, all of them for the diaphragm, for the reform method, for the contraceptive pills and the, for the intrauterine device. So they are all focusing on the female body. So That's why let's focus on the female gametes. So that's the egg. So, for option A, using diaphragm, actually it cannot prevent the formation of the female gamete. it's because it's only preventing the fertilization. And in this part, I would like to mention that just like 26 uh, is asking implantation where does it take place? So, I just change a bit so it can be a new question. For example, for the diaphragm actually where do we put in the female reproductive organ? so the position we put should be the top of the vagina close the opening of the cervix so that's why you can see that the function is to prevent the sperm uh, from entering the uterus so that's why it can prevent the fertilization and then for option b using the refer method is also a way to prevent fertilization because for this method uh, the female is just uh, estimating when will she uh, ovulate and then she avoid unprotected sexual intercourse and then prevent the sperm and egg fuse together and then for option C, intake of the contraceptive pills so for the contraceptive pills we know that it contains a high level of female sex hormone which are the estrogen and the progesterone we learn this concept f from the elective part so for these two hormones, if they are in high level, it can inhibit the ovulation. That means the mature egg it cannot be developed. So that's why that's the way to prevent the formation of mature female gamete. So that's the answer. And for option D, using the intrauterine device. So same idea. Where do we put? So we put the intrauterine device in the uterus. So, what's the function of the intrauterine device? Actually, it's preventing the implantation. So even the female is using the IUD, intrauterine device. She is still allowing uh, ovulation and fertilization to take place, but just the implantation cannot take place. So that's why it's the way to prevent the implantation. And I would like to take this chance to talk about the three critical processes for pregnancy. So they are the ovulation, fertilization, and implantation. And if any one of them is prevented, so there will be no pregnancy. For example, I prevent the ovulation. So that's why even there are sperm in the uterus, in the oviduct, there is still no fertilization and no implantation.